sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar kalian hari ini? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah ya, semuanya kalau dalam keadaan baik. Ya, baik sebelumnya saya ingin memperkenalkan diri terlebih dahulu ya. Jadi nama saya Dilan Roma, di mana saya di sini selaku pemimpin kelompok pada konseling pada hari ini. Saya juga mengucapkan terima kasih atas kehadiran teman-teman pada pertemuan hari ini. Mudah-mudahan pertemuan kita hari ini dapat memberikan arti dan manfaat yang besar bagi kita semua. Amin. Baik, karena saya tadi sudah memperkenalkan diri, alangkah baiknya teman-teman juga memperkenalkan diri masing-masing supaya kita dapat semakin akrab satu sama lain. Oke, untuk perkenalan bisa dimulai dari sebelah kanan saya. Baik, sebelumnya terima kasih untuk pemimpin kelompok karena sudah memberikan waktu bagi saya untuk memperkenalkan diri. Perkenalkan, saya Dia Janji, biasa dipanggil Dia, umur saya 20 tahun, dan kebetulan saya kelas 3 Jakarta Kedasnya. Saya perkenalkan, nama saya Aristiawati Ramadhani, bisa dipanggil Elis, umur saya 20 tahun, kebetulan saya ngepas di Gambia, belakang Korea. Baik, terima kasih. Memperkenalkan diri, baik. Terima kasih. Sebelumnya saya adalah Rida Hidayah, biasa dipanggil Rida, umur saya 20 tahun. Kebetulan saya juga ngekos di Bandung. Baik, terima kasih Rida. Selanjutnya. Baik, semuanya. Nama saya Sukron, umur saya 19 tahun. Nama sekarang. Perkenalkan, nama saya Nadira Tafiani, bisa dipanggil Nadia, umur saya 20 tahun, saya di Islam. Baik, terima kasih. Baik, semuanya perkenalkan, nama saya Farah Tina Zida, biasa dipanggil Rati, Mbak Nia. Ini namanya tadi. Baik, terima kasih semuanya karena sudah memperkenalkan diri. Sepertinya sudah memperkenalkan diri semuanya ya. Apa ada yang belum memperkenalkan diri? Sudah Kak? Baik, mengenai baik, jika dirasa sudah cukup, saya di sini izin menjelaskan mengenai beberapa hal yang berkaitan dengan pertemuan kita hari ini ya. Jadi pertemuan kita hari ini biasa disebut dengan konseling kelompok. Nah, sampai sini apakah ada yang sudah tahu apa itu konseling kelompok? Sudah. Saya tahu Pak. Sepertinya ada yang sudah mengetahui dan ada yang belum ya. Oke, untuk itu yang sudah tahu apa itu konseling kelompok, apakah ada yang mau menjelaskan? Jadi menjelaskan ya. Baik, silakan Anda. Terima kasih ya sebelumnya sudah memberi saya kesempatan. Jadi bimbingan kelompok adalah kegiatan untuk membahas suatu permasalahan yang dipimpin oleh moderator. Baik, terima kasih Rida. Sebelumnya apakah ada kalian ada yang ingin menjelaskan kembali? Baik, silakan. Baik, menurut pengetahuan saya, konseling kelompok merupakan suatu sistem layanan bantuan yang amat baik untuk membantu pengembangan kemampuan pribadi, pencegahan, dan menangani konflik-konflik antar pribadi atau Oke, baik, sebelumnya terima kasih Rida atas penjelasannya. Selanjutnya apakah ada yang ingin menjelaskan kembali atau mungkin ada
semuanya harus memberikan pendapat ya? Iya benar sekali Andi, semuanya diminta bicara, memberikan pendapat. Kalau perlu menyatakan tidak setuju pada pendapat yang dilontarkan oleh temannya, jangan ragu-ragu, sampaikan saja pendapat itu. Untuk itu seperti yang sudah saya jelaskan juga, teman-teman harus terbuka, tidak malu-malu ataupun ragu-ragu, berterus terang apa adanya. Dalam mengungkapkan pendapat itu, teman-teman bersikap sukarela, artinya tidak merasa terpaksa. Saya di sini tidak akan memaksa siapapun untuk yang ada di dalam kelompok kita ini untuk melakukan sesuatu, semuanya sukarela. Di samping itu ada satu hal yang perlu kita perhatikan, yaitu asas kerahasiaan. Mungkin apa yang akan kita kemukakan nanti ada yang sifatnya rahasia atau tidak boleh diketahui oleh orang lain. Untuk hal-hal yang rahasia itu kita akan tetap merahasiakannya, artinya kita tidak boleh membocorkan keluar dari kelompok kita. Teman-teman termasuk saya wajib untuk merahasiakan pembicaraan yang akan kita bicarakan ini. Bagaimana? Apakah kalian sudah paham atau ada yang ingin ditanyakan lagi? Jadi pembicaraan kita aman ya Kak? Insya Allah aman. Jadi ini tuh orang lain dari lain kelompok tuh nggak boleh tahu ya? Nggak boleh. Hanya kelompok ini aja kan? Tahu. Ya betul sekali ya. Untuk yang lain gimana? Apakah ada yang ingin ditanyakan kembali atau ada yang kurang jelas? Betul. Oke baik, jika memang sudah cukup jelas dan tidak ada yang ditanyakan kembali, alangkah baiknya kita mulai sesi konseling pada hari ini ya. Apakah kalian sudah siap? Sudah Kak. Sudah ya. Jika memang teman-teman sudah siap, maka kita lanjutkan kegiatan kita. Ini ke inti bimbingan konseling itu sendiri ya. Seperti yang sudah saya jelaskan tadi, bahwasanya dalam kelompok kita akan membahas suatu permasalahan. Untuk itu langkah pertama yang harus kita lalui ialah menetapkan permasalahan atau topik pokok yang akan kita bahas. Setelah itu kita akan mendiskusikan topik yang sudah kita temukan dan disepakati sebelumnya secara aktif dan mendalam. Bagaimana teman-teman? Apakah sudah paham? Baik. Baik ya teman-teman, jika kalian sudah paham, kita masuk ke pemilihan topik. Oh iya, berhubung kita ada teman dari luar nih yang bisa kita sebut sebagai konseling, maka topik kita hari ini kita fokuskan ke konseling kita ini ya. Bagaimana? Apakah kalian setuju atau ada yang keberatan? Lain waktu kita bahas topik dari kelompok kita ya? Sudah pasti itu, karena bimbingan kelompok ini tidak hanya kita lakukan hari ini saja bukan. Jadi nanti ada waktunya kita bahas mengenai khusus kelompok kita ya. Oke, saya persilakan kepada Elis untuk menentukan topik kita pada hari ini. Baik Kak, terima kasih ya atas kesempatan. Jadi gini ya Kak, sebenarnya ini ada beberapa hal yang perlu saya ceritakan. Namun yang pertama aja ya Kak, ini Kak. Jadi akhir-akhir ini tuh aktivitas badan saya itu menurun Kak. Jadi saya jadi sering kayak malas-malasan gitu Kak, ngerjain tugas, padahal udah mepet nih, mau ada deadline itu kayak masih malas-malasan gitu. Jadi gimana ya Kak, biar saya itu ningkatin semangat belajar lagi untuk depannya. Lalu ada lagi? Nah yang kedua tentang ambisi orang tua saya Kak. Nah orang tua saya itu selalu berambisi kan karena sebetulnya saya anak tunggal ya. Jadi itu orang tua saya itu kayak berkata, kamu tuh harus kayak ini, kamu tuh harus kayak ini. Karena kan bukannya banget terasa. Oke, terima kasih ya Elis sudah mengemukakan beberapa topik permasalahan. Jadi di sini ternyata Elis ada beberapa masalah yang dimana yang pertama Elis mempunyai masalah tentang belajar ya, dan yang kedua tentang ambisi dari orang tua Elis. Untuk teman-teman yang lain harap diperhatikan ya. Jadi dari beberapa masalah yang sudah Elis sampaikan tadi, kita akan
Kak, sama saya juga masih suka malas belajar gitu. Nah itu Kak. Jadi jika banyak yang ingin membahas masalah belajar dulu, oh ya, gimana Renti, apakah kamu keberatan kita membahas masalah belajar dulu? Tidak Kak, saya ikut aja gitu. Oke, baik, jika gitu kita bahas masalah belajar dulu ya. Oke, Elis bisa dijelaskan atau diceritakan dulu nih mengenai masalah Elis tentang masalah belajar tadi. Oh iya Kak, betul. Jadi gini, akhir-akhir ini tuh saya merasa minat saya ini untuk belajar tuh berkurang banget Kak. Padahal sebelumnya saya tuh rajin kalau masalah belajar, apalagi saat ada tugas. Karena saya nggak suka namanya kayak tugas itu numpuk-numpuk gitu Kak. Selalu saya kecil. Tapi akhir-akhir ini tuh saya tuh malas gitu Kak. Padahal kan deadline tuh udah mau mepet, tapi masih kayak udahlah nanti aja gitu. Terima kasih ya Elis. Untuk semuanya apakah ada yang ingin ditanyakan kepada Elis? Jadi bertanya, Silakan. terima kasih sebelumnya kepada alumni kelompok. Di sini saya ingin bertanya kepada Elis, sejak kapan sih kamu jadi malas belajar itu? Kak izin jawab ya Rida. Jadi saya ini merasa kayak gini tuh dari bangku SMK, tepatnya semester 2 kelas 12. Gitu. Izin bertanya Elis, nah seperti apa sih yang Elis maksud itu dengan malas belajar? Jadi gini, masa saya kayak pas mau mulai belajar tuh suka kadang-kadang tuh konsentrasinya tuh belajar gitu loh, kayak nggak fokus ke satu tujuan. Terus saya tuh tiba-tiba pengen ngelakuin hal yang saya sadari itu nggak penting juga, kayak nanti aja lah, udahan dulu ya kan, mesti sering kayak gitu kan. Kadang juga saya pengen sungguh-sungguh belajar, cuma kalah gitu rasa emosi saya, rasa gimana ya, saya tuh pengen belajar tapi rasa itu tuh kayak malas-malasan, menit udah coba aja dulu gitu kan. Dari sini karena aku mikirnya gini, apa semua itu aja tuh gitu, apa cuma aku doang yang ngalamin gitu loh. Izin menjawab ya. Untuk masalah pertanyaan apakah semua anak remaja yang puber mengalami penurunan belajar, itu menurut saya kayaknya bukan hal yang bisa menjadi alasan utama sih ya, karena apapun alasannya kita tetap meningkatkan belajar. Benar sih yang dikatakan Nanti tadi, tapi Alis yang mau lagi ya. Boleh ya. Apakah Alis punya banyak kegiatan gitu yang memungkinkan Alis menjadi malas belajar atau ada masalah belajar lainnya? Kalau untuk kegiatan sih mungkin cuma les kesenian sih. Tapi maaf, maksudnya masalah remaja itu gimana? Kayak punya pacar gitu. Oh pacar. Kalau saat itu belum ada pacar sih, kebetulan masalah saya ini pun tidak ada sangkut pautnya sama laki atau pacar gitu ya. Saya ingin ngatasin ini semua cuma ingin saya tuh harus ngelakuin apa gitu. Oh, maaf Elis, mau tanya, apakah ada faktor lain yang Elis ketahui menyebabkan perubahan semangat Elis dalam belajar? Apa ya, kayaknya gak ada sih, cuma pas malas belajar aja, pengen menarik musik aja bawaannya. Ya juga kayak gitu sih, suka dengerin musik tapi bisa seimbangin gitu sama belajarnya. Nah saya juga setuju sama Rida. Mungkin faktor yang menyebabkan turunnya semangat belajar Elis karena sarana belajar. Nah iya Elis, kalau sarana belajar kamu gimana? Alhamdulillah sih sarana belajar yang saya miliki itu cukup baik. Kalau gitu berarti sebenarnya fasilitas dan sarana belajar Elis sudah dicukupi oleh orang tua. Sebenarnya kan cuma memang Elis harus meningkatkan semangat belajar Elis itu sendiri. Sih karena orang tua Elis juga kan udah banyak mencukupi Elis di bidang belajar. Oke, untuk teman-teman yang lain ada yang ingin menambahkan lagi nggak? Kayaknya cukup ya. Oke, sekarang ada topik pertanyaan yang perlu kita bahas nih. Kira-kira apakah ada yang salah pada masa pubertas remaja yang sampai bisa menurunkan semangat belajar? Coba pahami dan perhatikan ya. Mungkin rasa jenuh kan yang menyebabkan malas belajar karena yang
semuanya sepertinya sudah banyaknya pembahasan kita pada hari ini, dan tidak terasa juga kita sudah cukup lama nih berbincang-bincangnya untuk masalah ini sekarang. Dan dari pertemuan kita hari ini, apakah ada yang ingin menyimpulkan? Saya Baik, silakan Rani. ya baik, terima kasih ya Kak atas kesempatannya. Jadi dari pertemuan kita hari ini dapat disimpulkan bahwasannya kemalasan itu tidak ada batasnya. Tapi meskipun begitu, kita tidak boleh membiarkan kemalasan ini terus-menerus ada pada diri kita, karena jika kita biarkan terus-menerus akan berdampak buruk ke depannya dan nilai yang kita dapatkan pun tidak maksimal. Bagus, Rani. Apakah ada yang ingin menambahkan jawaban dari Rani? Cukup. Baik, jika dirasa sudah cukup, bagaimana Elis? Apakah apa yang kamu rasakan sekarang? Saya merasa lega ya Kak, sekaligus senang. Saya ucapkan terima kasih atas pertanyaan dan saran dari teman-teman semua. Di mana dari pertanyaan dan saran itu dapat menjadi motivasi saya dalam meningkatkan semangat belajar. Baiklah, jika tidak ada yang ingin menambahkan lagi, saya izin sedikit menambahkan ya. Sebenarnya ada satu hal yang penting nih untuk mengatasi masalah belajar, yaitu dengan cara belajar secara berkelompok atau bersama teman-teman. Oh iya, benar juga ya Kak. Kenapa nggak kepikiran sampai ke situ tadi ya? Baiklah teman-teman, karena waktu kita yang terbatas ini, mungkin untuk permasalahan Elis yang satunya dapat kita selesaikan di lain sesi ya. Tapi sebelum itu kita tentukan dulu nih waktu yang pas untuk kita melakukan konseling yang akan datang. Gimana kalau hari Selasa depan aja Kak? Kalau kalian itu nanti gimana? Sampai juga. Nah iya Kak, setuju. Hari Sabtu kebetulan saya free di hari Sabtu. Oke, bagaimana yang lain? Kita kebetulan kita Ya Kak, sama. Ya. Baiklah, jika begitu kita lanjutkan sesi konseling kita pada hari Sabtu depan ya. Apakah ada yang keberatan? Iya Kak. Baik teman-teman semuanya, sebelum kita mengakhiri konseling kita pada hari ini, alangkah baiknya kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing ya. Berdoa buat berdoa selesai. Baiklah, saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman semuanya karena sudah menyempatkan waktunya untuk hadir pada konseling kita pada hari ini ya. Semoga teman-teman semuanya dapat mendapatkan pesan dan pesanlah dari pertemuan kita hari ini. Dan apa yang diperoleh di sini mungkin berguna untuk teman-teman yang lain juga, meskipun yang dibahas baru satu masalah. Mudah-mudahan yang lain mendapatkan manfaat juga ya. Pada pertemuan berikutnya kita akan membahas masalah yang belum kita bahas. Baiklah, kita akhiri konseling kita pada hari ini. Sampai jumpa di hari Sabtu depan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.